ሰላም እንዴት ናችሁ? ዛሬ የምንማረው ዩኒት 5 አፍሪካን ሲንስ ዘ 50,000 ሴንቸሪ ነው። አፍሪካን በ1500ኛው ክፍለ ዘመን ምን እንደነበረ እንመለከታለን። slavery and the slave trade slavery ማለት ባሪያ ነው። the slave trade ማለት ደግሞ የባሪያ ንግድ ነው። these are the words that you should try to learn from this lesson ነው የሚለው። ወደ ቀጥታ ወደ እርሱ ከመግባታችን በፊት ማወቅ የሚገቡን ቃሎች ናቸው። እንመልከታቸው። አቦሊሽን ማለት ማጥፋት እንደማለት ነው። ላይክ ማውደም፣ መግደል መሆን ይችላል። ባጭሩ ግን አቦሊሽን ማለት ማጥፋት ማለት ነው። ኢንዲያ ማለት አሜሪካን ኢንዲያን ጥንቅር ኢንዲያን ይባላል። ኤክስፕሎይቴሽን ማለት ደግሞ ብዝበዛ፣ የጉልበት ሊሆን ይችላል። ብቻ ግን ብዝበዛ ኤክስፕሎይሽን። እሺ ፍሬተርኒቲ ማለት ደግሞ ወንድማማችነት ማለት ነው። ሂውማን ትራፊክ ማለት የሰዎች ንግድ ነው፣ ሽያጭ እንደማለት ይወሰዳል። ቮያጅ ደግሞ ጉዞ፣ የመርከብ ጉዞ ሊሆን ይችላል። ጉዞ ማለት ቮያጅ ይባላል። ሞር ኪወርድስ ማወቅ የሚገባን ስሌቨሪ ባሪያ እንደማለት ነው። ትራንስ አትላንቲክ ስሌቭ ትሬድ እነዚህ ትሬዶች ናቸው። በትራንስ አትላንቲክ የነበረው ኢንዲጂነስ ማለት ሀገር በቀል ስሌቭ ባሪያ ነው። ስሌቨሪ የባሪያ ንግድ ነው። ውድን ኬጅ ማለት በብረት የታሰረ ቤት ነው። ብቻ ግን በእንጨት የተሰራው ነው። ብረት ሰንሰለት ያለው እንደዛ ነገር ነው። ፕላንቴሽን ደግሞ የእርሻ ቦታ ወይም እርሻ ማለት ነው። እሺ ዋት ኢዝ ስሌቨሪ ኤንድ ስሌቭ ትሬድ የሚለውን በመመልከት እንጀምር። ስሌቭ ኢዝ ኤ ሂውማን ቢንግ ሁ ኢዝ ዘ ፕሮፐርቲ ኦፍ አናዘር ፐርሰን። ስሌቭ ማለት ሰው ሆኖ ግን የሌላ ሰው ምንድን ናቸው? ፕሮፐርቲ ቁስ፣ እቃ ወይም ነገር ናቸው። የሌላ ሰው። when Africans were captured, sold and shipped to the New World። ይሄ ደግሞ መቼ ነው? ላይክ አፍሪካኖች እንደ ወንጀለኛ ሲቆጠሩ ወይም ሲታሰሩ፣ ሶልድ ሲሸጡ፣ ሺፕድ ሲጓዙ ወደ አዲስ ቦታ ወይም ወደ ኒው ወርልድ። they were enslaved for their entire lives. their children also enslaved. ላይክ ብዙ ጊዜ ላይክ ባሪያ ሲሆኑ ከልጆቻቸውን ጨምሮ ኢንሴልፍድ ይሆናሉ። self trade is the capturing, selling and buying of enslaved person። ስሊቭ ማለት ቃሉ ብቻውን ኢዝ ሂውማን ቢንግ ሆኖ ግን የማን ፕሮፐርቲ ነው? ፕሮፐርቲ ኦፍ አዘር ፐርሰን ነው።
ወደ ስሌቭ ትሬድ ደግሞ ስንመጣ ካፕቸር ታደርጋለህ፣ ትይዛለህ፣ ሴሊንግ ትሸጣለህ፣ ኤንድ ባይ ታደርጋለህ ወይም ኢንሰልፍድ ፐርሶችን ትገዛለህ። እሺ ይህን ስል ራሱ አንድ ምሳሌ ገላጭ እንዴት ባሪያዎች እንደነበሩ ያቸው በሰንሰለት ተይዘው ልጆቻቸው ጭምር ባሪያ የሆኑ ላይክ እኔ አሁን ከአዲሱ መጽሐፍ በጣም ላይክ ያደረኩት ነገር ላይክ በስዕሉ ብቻ ሀሳቡን እንድትረዱ ማድረግ ተችሏል። እና እዩት ምን እንደነበሩ ህፃኖችም ሲያዙ እንደነበሩ በሰንሰለት እንደ ባሪያ። አክተርስ ኦፍ ስሌቭ ትሬድ ማናቸው? ዋና ተዋናዮቹ ማናቸው? የዚህ ስሌቭ ትሬድ ፈጣሪዎቹ ተዋናይ እነማን ናቸው? At first, the Portuguese and the Spanish were the main organizer of the trade. እንደ መጀመሪያ ማናችሁ መሰላችሁ? ፖርቹጊስ እና ስፓኒሽ ላይክ ዋናዎቹ ኦርጋናይዘር ወይም ፈጣሪዎች ናቸው። የእንትን ትሬድ ኦፍ ዘ ትሬድ ፈጣሪ የባሪያ but by second half of 17th century the countries of northwest Europe were involved. ላይክ በአጋማሽ በ17ኛው ክፍለ ዘመን አጋማሽ ማን መጠማት ማን ተቀላቀለ ማለት ነው? ኖርዝ ዌስት ኢሮፕ ተቀላቀሉ፣ ኢንቮልቭድ ሆኑ። ዲዩሪንግ the 18th century ደግሞ በ18ኛው ክፍለ ዘመን ደግሞ ብሪቴን was the foremost slave-trading power. ወደ ማን ሄደ? ወደ ብሪቴን ሄደ ማለት ነው። alongside of the French ገቡ፣ the Dutch, the Portuguese and the Spanish. all of them had colonized in the New World. እነዚህ ሁሉ በኒው ወርልድ ላይ ኮሎናይዝ ነበሩ። አሁን እነዚህን የበታተንን እንመልከት። ፖርቹጋል during the 40th and early 50th century the plantation system for growing sugarcane had been developed in Mediterranean islands. like plantation ማለት የእርሻ ቦታ ነው እና በዛ በእርሻ ቦታ ላይ ምን ማድረግ ተጀመረ? ሹገርኬን ሸንኮራና ዲቨሎፕድ ሆነ በሜዲትራኒያን አይስላንድ። in southern Spain and Portugal at the beginning the slave labor for this plantation was drawn from North Africa and the slave of southern Russia. እና ደግሞ ለዚህ ፕላንቴሽን ከኖርዝ አፍሪካ እና ከሳውዝ አፍሪካ ከሳውዝ ሩሲያ ነበር ይጠቀሙ የነበሩት ባሪያዎችን ይወስዱ የነበሩት። ቀጥሎ ስፔን ነች። meanwhile as Portuguese projects traded with West Africans and south and eastern route to India, her neighbor Spain was opening up the translating route to the American and Caribbean. ስፔን ያደረገችው ደግሞ like opening the translating route of the American and the Caribbean ነው ያደረገችው ስፔን። ሌሎች የኢሮፒያን ሀገራት ደግሞ from the 30th century በ1630 first the Dutch and then French and England got involved in the rapid expansion of sugarcane coffee. እነዚያውን ደግሞ ተቀላቀሉ። እነማን? እነ ፈረንች፣ እነ ደች፣ እነ ኢንግላንድ በዚህ በሸንኮራ በቡና በሲጋራ ኮተን ፕላንቴሽን በጥጥ ብራዚል በጣም በዚህ ራፒድ ኤክስፓንሽን ኦፍ ኢንቮልቭድ ሆኑ። in Caribbean island and in the southern part of America is the most 70th and 80th centuries the number of and the size of plantation were constantly expanding ሆነ። ከማን በእነዚህ በ16ኛ እና በ18ኛ ሴንቸሪ ይሄኛው ፕላንቴሽኑ በጣም አደገ፣ ሰፋ የእርሻ ስራው። this mean that there was an ever greater demand for new slaves.
ነገርኳችሁ ይሄ ስራ የሚሰራው በባሪያዎች ነው። እና ልክ የነዚህ ፕላንቴሽኑ በጣም በሰፋ ቁጥር የባሪያ ፍላጎቱ ከፍ እያለ መጣ። the origin of slaves ይህን መነሻው የት ነው? ኦሪጂናቸው ስሌፎች የባሪያዎቹ the plantation owners first used the local indigenous Amerindian population like ሀገር በቀል የሆኑ አሜሪንዲያን ማለት ኢንዲጂነስ አሜሪንዲያን ፖፑሌሽን ይጠቀሙ ነበር። እነዚህ አሜሪካና ኢንዲያና ሁለቱ አሜሪካን ኢንዲያን ፖፑሌሽን ይጠቀሙ ነበር የሀገር በቀሎች። but they quickly died of the harsh treatment of the colonizer and unfamiliar European disease እነዚህ ላይክ በጨካኝ የሆነ ስርዓታቸው ወይም እንክብካቤያቸውና በአንፋሚሊ ኢሮፒያን ዲሲስ ላይክ ቤተሰባዊ ባልሆነው የኢሮፓውያን በሽታ ምክንያት ላይክ ሞቱ ማለት ነው በፍጥነት። by the end of the first century of European contact 9% of more of the American population of the Caribbean Iceland has been wiped out ነው የምን የካሪቢያን ፖፑሌሽኖች ማለት ነው በካሪቢያን አይስላንድ። The second alternative were criminals and outcasts from European who were transported to the Americas in early 16th century like እነዚህ ወንጀለኞችን በምን ያደርጉ ነበር ወደ አሜሪካንስ በ16ኛው ሴንቸሪ but their numbers were limited and they did not long survive attacked by the tropical disease አሁንም እነዚያን ብዙ አይጓዙም በምን ይሞቱ ነበር በአታክድ በትሮፒካል ዲዚዝ አታክድ ይሆኑ ነበር። faced with this problem the European colonists for Central and South America turned to Africa to their slave labor force ከዛ በዚህ ጊዜ አሜሪካኖች እና አውሮፓኖች ወደ አፍሪካ ዞሩ because Africans have developed a certain level of immunity to some tropical diseases like ለምን ብትሉ አፍሪካኖች የመቋቋም ባህሪ ያሳዩ የምን በትሮፒካል ዲዚዞች የመጠቃት እድላቸው መቀነሱን አዩ and also they had experience skill in mental working በቃ እና ደግሞ በሜታል ወርኪንግ ጊዜ ስኪል የሆኑ መሆናቸውን አወቁ። በማይኒንግ በትሮፒካል አግሪካልቸር ጠንካራ መሆናቸውን አወቁም። as a result the first American captive to be taken directly across the Atlantic Ocean and sold into slavery were transported in በ1832 የመጀመሪያው የባሪያ ንግድ ትራንስፖርትድ ሆነ። political and commercial elites of Africa were the main agent of slave trade in Africa የፖለቲካና ኮመርሻል ኤሊትስ ነው ላይክ የሜን ኤጀንት ኦፍ ስሌቭ ትሬድ ኢን አፍሪካ የሆነው but they rarely sold people from their own society expect unwanted criminals and outcasts like on the other hand small societies the weak stateless village communities the neighbors of the large expanding states undoubtedly suffered greatly. Some disappeared altogether. Their lands were taken over by other more powerful neighbors. አየህ ላይክ ኃይል ባለው ኃይል አንዳቸው ላይክ እዚህ ጋር ካለው ያ ኃይል ወደ ፈረንሳይ ሄዱ ወደ አለኪን ሄዱ ይዛል እንደማለት ነው። ወደ ፓይፎኔሮ እያለ ተስፋፋ ነው። choose the forest state of Benin the highlands of Sierra Leone እነዚህ ጊዩና ስቴትስ ኦዮ ዌስተርን ናይጄሪያ አሻንቲ አንጎላ ኮንጎ ስቴቬሪያስ ኦፍ አፍሪካ እነዚህ ያዟቸው በፈተናም ጠቅማቸዋል። እነዚህ እነ ሴሪያ ሊዮን ጊዩና ስቴት ኦፍ ኦዮ ዌስተርን ናይጄሪያ አሻንቲ አንጎላ ኮንጎ እነዚህ የባሪያ ንግዶች ምንድናቸው?
ሴቭ አር ኦፍ አፍሪካ ናቸው ባሪያ ንግዶች መገኛ ለክ የነበሩት ማለት ነው። ጀነራሊ ኢትስ ቫሪድ ፍሮም ዋን ሪጅን ቱ አናዘር ይለያያል ገባ በት ቫሪድ ቫሪድ ፍሮም but all areas of western Sahara Africa was seriously affected during the 17th and 18th century. like more affected ሆነው በ17ኛው እና በ18ኛው ክፍለ ጊዜ በሴንቸሪ ጊዜ ነው። The rapid expansion of slave export in the 8th century even part of the Atlantic coast from Senegal southern Angola got involved in the human traffic. አሁን ይሄ በሳውዝ ኦፍ አንጎላ በቃ በሴኔጋል ምናምን የሂውማን ትራፊክ የሰው ሽያጭ ገቡ እንደማለት got involved በጣም ፈጠነ ይሰፋ መጣ። The great concentration of European trading forces were along the so-called Gold Coast. ጎልድ ኮስት ማለት እንደ ጋና ነው። ጎልድ ኮስት ሩቅ መገኛ ስለሆነች ጎልድ ኮስት አሏት እንደማለት ላይክ የትሬድ መገኛ ቦታ ስለሆነች በጣም ትሬዶች ይወስዱ ነበር። The slave coast, the western coast of modern Nigeria and Angola. slave coast ደግሞ የሚባለው ደግሞ አሁን the western coast of modern Nigeria ሊት ነበርና አንጎላ ናቸው እነዚህ ሜጀር ትሬዶች ማለት ትሬዲንግ ፎርትስ። the nature of slave trade አሁን ኦሪጂን አሁን ደግሞ ምን ነበር the nature of slave trade ምን ነበር ስርዓቱ እንዴት ነበር ባሪያው ንግድ የሚካሄደው ነው። in Africa when a person was captured in the interior and dispatched to the coast for sale it marked the beginning of short remaining life of terrible like መጀመሪያ ያለ ሲያዝ እንደ ወንጀለኛ like ትንሽ ነው ሾፍ terrible of ያጋጥመዋል millions of suffering. Slaves were no longer treated as human beings but as a property like domestic livestock. like ባሪያ ማለት እንክብካቤ የላቸውም like አንተ ወይም አንቺ የምትቆጠሪው እንደ እቃ ፕሮፐርቲ እንደ ላይክ እንደ ዶሜስቲክ ምሳሌ እንደ ከብት አለ እንደ ቤት ቀንድ ከብቶች አሉ። እውነት እላችኋለሁ ይሄን ሳነበው በጣም ከልብ ያዝኜ ነው ማነበው። እናንተም ይሄን ስታነቡ ይሄን ስትማሩ እውነት በቁጭት መነሳት አለባችሁ። እንደኔ ሀሳብ እያችሁ አስቡ። አንድ ሰው አንቻውን በዛን ጊዜ ብትሆኚ ካንቺም ትቆጠሪው እንደ ፕሮፐርቲ ገባ እንደ ቁስ ተቆጥረሽ like እንደ ከብት እንደ አህያ የምትቆጠሪው አሁን ኔቸሩ ብትመለከቱት ከኔ ጋር ሙሉን ብትጨርሱ like you will be like more shocked ትደነግጣላችሁ። እራሳችሁን ማሰብ አለባችሁ። አሁን እነሱ እኛን በምን ይገዙ ነው በዲጂታል ኮሎናይዜሽን like የሆነ ያለ ምን ነበር የሚባለው ስሙ ጠፍቶኝ ነው ነበር የሚባለው እና ባጭሩ መሰላችሁ የእጅ አዙር ቀኝ ግዛት የሚባለው በአማርኛ በሱ የገዙ ነው። ይህን ስናነብ በእጅ አዙር ቀኝ አገዛዝ ድል ማድረግ አለብን። እስከመቼ አፍሪካኖች መጫወቻ ሆነን እንቀራለን? እንቀጥል። They were chained together and marked to the coast where they were locked up in wooden cage. ቡና ብረትነስ ያልኳችሁ እንጨት መስል ነው ግን ብረት በሆነ ነገር እንጨት ሆኖ በብረት የተሰራ ነገር ውስጥ እዛ ሎክድ ይሆንባችሁ አንድ ማለት ነው። to await the arrival to the next European trading ship ለምን ወደ ቀጣዩ የመርከብ ጉዞ እንዲዘጋጁ። they were just stripped ማለት ልብስ ማውለቅ እንጂ እና ራቆታቸውን ወንዱም ሴቱም አንድ ላይ ራቆታቸውን ይታሰራሉ። እያችሁ like ፕሮፐርቲ አይቶ እንደቃ ከመመልከታቸው በላይ እንደ ቀንድ ከብት ላይ ልብስ አያደርጉም ይታሰራሉ አንድ ላይ and examined minutely to see if they were fit, strong and healthy. ያርጋሉ እዚህ ጋር ይፈትኗቸዋል እንዴት ያልፋሉ ጠንካራነታቸውን ጤንነታቸውን ያልፋቸው ነው። once Dela had been ended between Africa and Europe slaves like ዲዊት ከተስማሙ በኋላ ከባድ ሆነውን ደግሞ የመርከብ ጉዞ ይጀምራሉ። ህፃን ልጅም አለ በደንብ እዩት እንደ ከብት
ያችሁ እንደ ከብት አንገታቸው በብረት ታስሮ በእንጨት ተይዞ ጉዟቸው ማለት ነው። አሁን እሺ on the middle passage አሁን ይህ መጀመሪያው ነው። ወደ መካከለኛው ሲጓዙ on board ship they were chained together in rows and forced to lie on specially constructed decks which were arranged like slaves barely half of meter of one above the other like ያችሁ በሜትር እንደዚህ የሚጓዙት like ተከፋፍሏል። እንደ ምሳሌ ቀማምት ሲወጣ እንደሚደረገው አለ እንደዛ። This made it possible for a person to sit up straight or to move freely. ይሄ ምን ያደርጋል መሰላችሁ? እንዲህ መደረጉ like የሰውን እንቅስቃሴ ይገድባል እንደፈለገ እንዲንቀሳቀስ። they lay like this for weeks on end አለ። ይሄንን ለሳምንታት ምናምን እንደዚህ ሆኖ ይቆያሉ። እንግዲህ ታስሮ ከላይ ተጭኖባቸው suffering in the stretch of their own extract and urine and given ሽንታቸውን ጠጡ ነበር። እንደ ሽንት ገባቸው ሽንታቸውን ላይ ደግሞ እንደመሰላችሁ barley enough food and water to keep them alive like ምግብ ማይበላል like ምግብ ማትሉት ላመሉ ባርሊ ማለት ላመሉ ይሰጣቸዋል። ምግብ ምን ላመሉ ምግብ ባትሉትም እንዳመሉ ያክል ቤት እንዲቆዩ ማለት ላይፍ እዩት። እንደዚህ ተሰቃይተን ነው እንደዚህ ያሳለፈው ህይወታችሁን እያችሁ ህፃን ልጅ የለ ትልቅ ልጅ those that died were simply thrown overboard like በዛ የሞቱት ቀጥታ ምን ይደረጋሉ? ይወረወራሉ። on average between 50 and 30% of could be expected to die of disease 15 እስከ 30% በሞት በዲዚዝ ይሞታሉ ማለት maltreatment or exhaustion during the 3 to 6 weeks of translating crossing ያደርጋሉ። እሺ ከዛ in አሜሪካ ደግሞ life of plantation on the new world was hard and short እዛ ደግሞ ላይፋቸው hard ከበዱና አጭር ነው አለ። so never survived the trauma and depression of leaving Africa and the transitic voyage like depression አለ ጉዞ አለ ማለት ነው። on the third of population died within the first 3 years and few survived beyond 10 years አሁን አብዛኞቹ ከ3 ዓመት በኋላ ይሞታሉ አብዛኛው ማለት ነው። ግን ደግሞ ያው ደግሞ ቢያንስ እስከ 10 ዓመት ሰርቫይቭ ያደርጋል። የዚህ ኬዝ ዋናው ምንድነው ብትሉ አንደር ፊዲንግ ኤንድ ኦቨር ወርኪንግ ላይክ ትንሽ የሚመገቡት በጣም ብዙ ይሰራሉ። ላይክ አንድ ሰው እኛን ከብት በሉት ከከብት እንደውም ከብት በአግባቡ ሳር ይግጣል። ግን እነሱ ጋር ሳር መጋጥ የለ ምን የለ በጣም ያሳዝናሉ። አሁን ምን ነበር ዘ ትራያንጉላር ትሬዱ ምን ነበር? ትራያንጉላር ትሬድ is trade routes between Africa, Europe and Americans during Atlantic slave trade ይሄ ምንድነው? ንግዱ እንዴት እንደነበረ ነው። በአፍሪካ በዩሮፕ እና በአሜሪካንስ የነበረው ትሬድ ነው የሚያሳየው ነው ትራያንጉላር ትሬድ የሚባለው። from Europe to Africa a single ship setting out from European complicated 3 main stages in this voyage በጉዞ ላይ 3 ስቴፖች አለው ማለት the first stage carried manufactured goods from Europe to Africa like የmanufactured goods ከዩሮፕ ወደ አፍሪካ ማለት the principal European import to Africa were cheap manufactured goods like mainly glass, cotton, clothes, metal, hardware and cheap and substandard guns ምን ያደርጉ ነበር? ኢምፖርት ያደርጉ ነበር ማለት ኢሮፒያን from Africa to New World ከአፍሪካ ደግሞ ወደ New World slaves were sold from 2 or 3 times that they had cost on the Africa coast slave ባሪያዎች 3ም 4ም እንትን ይደረጋሉ ኮስት ይደረጋሉ። they were sometimes sold for cash which was then used by the plantation group አንደኛው በካሽ በገንዘብ ነው። ሌላው ደግሞ በሹገር ሹገር አመርቱ ይለ እንደው ፕላንቴሽን ላይ እና በሹገርም በባተር ማለት ላይክ በቃ ለቃ መለዋወጥ ነውና ላይክ በስኳር ኤክስቼንጅ ያደርጉ ነበር ባሪያዎችን። from New World to Europe the main export plantation of Europe were sugar cane
came from Brazil, ቡና ከብራዚል፣ sugar ከካሪቢያን አይስላንድ፣ tobacco and cotton from southern part of North America ይካሄድ ነበር። በደንብ ያዙ። ኮተን እና ቶባክቶ ከማን ከኖርዘርን አሜሪካ፣ ሹገር ከምንድን ነው ከካሪቢያን አይስላንድ፣ ኮፊ ከብራዚል፣ ሹገር ኬን እና ኮፊ ማለት ነው። እሺ ኦኬ አሁን the abolition of slave trade ምንድን ነው የሚለውን ደግሞ እንመልከት። አሁን እንዴት ጠፋ ትሬዱ የሚለውን እንመልከት። እሺ አንደኛው ፖለቲካ ፋክተር ነው። the American War of Independence against Britain አለ in the French Revolution in the name of liberty, equality and fraternity የሚለው እነዚህ provide important estimation of the abolition ኬዝ አለ። አሁን የመጥፋት እነዚህ የፈረንሳይ የሊበሬቲ ኢኳሊቲ እና የፍራተርኒቲ ፖለቲካ መወሰናቸው ሆነ አቦሊሽን ወይም ባሪያ ንግድ እንዲጠፋ ሆነ። there was growing belief among European intellectuals in the universal right of human beings to freedom and equality which finally led to abolition። በቃ አውሮፓኖች ወደ ነጻነት ምናምን ወደሚለው ስራ ሲገቡ የቀነሱ መጡ። ይሄንን ሌላው ደግሞ ኢኮኖሚክ ፋክተር ነው። መጀመሪያ ፖለቲካ ፋክተር ነው፣ የፖለቲካ ለውጥ በሱ ፋክተር ነው። ሌላው ደግሞ ኢኮኖሚክ ፋክተር ነው። European manufacture found that cheap wage labor in European factories was more efficient and expensive than plantation slavery። መጣ ማለት ነው። አሁን ቺፕ የሆኑ እንትኖች ላቦር ፎርሶች መጡ ማለት በፋክተሪዎች እና ደግሞ ለስ ኤክስፔንሲቭ ነው፣ ውድ አይደሉም። እነዛት ፕላንቴሽን ስላቨሪ ያ ደግሞ ፕላንቴሽን የእርሻ ሳይሆን ስላቨሪ ማለት ነው። አቴል ዛት ዘ ማኒፋክቸር ኤንድ ዜር ባንከርስ ዌር ሱን ሲኪንግ ኒው ማርኬት አፖርዲንግ ዘ ሉክድ አጌን አት አፍሪካ። እንደምትሰጪው ደግሞ ሌላ ማርኬት በአፍሪካ ተመለከቱ። ምን የተፈጥሮ ሀብታን መበዝበዝ። European and their government began to regard Africa as a source of raw material። ገባችሁ? የጥሬ ዕቃ አፍሪካ ምን ሆነች? ማምረቻ መውሰጃ። ገባችኋ? as market for manufactured goods rather than simply as a source of slave labor ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ስሌቭ ሬዚስታንስ from the very beginning of slave trade አለ። ላይክ አሁን ደግሞ የባህሪዎች መቋቋም መቻል captive African had to make the best of their ability to resist their enslavement ላይክ ባሪያ ንግዳቸውን አለ to resist የነሱን enslavement ማለት their attempts were often disparate and almost suicidal in different slave owner plantation site revolts very common። በቃ ተቆሞች መነሳት ጀመሩ። an example of successfully early revolt and resistance occurred in French Island colony of Saint Dominique modern Haiti። በሱ ተነሳ አንደኛው በሱ ተነሳ ሰክሰስ ከሚባሉ አንዱ በፈረንሳይ አይስላንድ በኮሎኒ በማን በዶሚኒክ ወይም በዶሚኒኪው ወይም ሞደርን ሃቲ በሚባለው ነው። under the leadership of Toussaint Louverture the slaves of Saint Dominique rose against and killed their white French masters in መግደሉ አያችሁ በ1791 and established the independent republic of Haiti። ላይክ የማስተርሱን ፈረንች ገሎ ማን መሰረተ? ሪፐብሊክ ኦፍ ሃይቲ። አንደኛው በዚህ የተነሳ የአፍሪካ መቋቋም መቻል፣ መዋጋት መጀመር፣ ስሌቭ ንግዱ እንዲቀንስ እንዲጠፋ ሆነ። in the 18th and early 19th century frequent slave revolts made the institution of slavery increasingly unsafe and expensive to maintain። እነዚህ እንደምሳሌያቸው ያጩ የነዚህ ሪቮልቶች
ላይክ አቦሊሽን ሊቀንስ ችሏል። ኤንድ ኦፍ ስሌቨሪ አሁን የባሪያ ንግድ ማቆም ስሌቭ ወስድ ፋይናሊ አቦሊሽድ ባይ ዘ ላው በህግ ተከለከለ በብሪቲሽ እና ብሪቲሽ ኮሎናይዝ ኢን 1848 ኢን ፈረንጅ 1860 ኢን ኩባ 1865 ኢን ሳውዘርን ዩናይትድ ስቴትስ 1888 ኢን ብራዚል it has been estimated that further 1.6 million of Africans were transported into slavery across the Atlantic between 1807 እና በ1888 ድረስ ምን ሄዷል ማለት ነው። ወደ 1.3 ሚሊዮን አፍሪካን ትራንስፖርት ሆኗል በባሪያ ንግድ። ገርማ አንደኛ በህጋቸው ህግ ወጣለት ማለት ነው። Back to Africa, the foundation of growth Sierra Leone and Liberia were directed that for the abolition of slavery and slave trade. አሁን የእንትን የፋውንዴሽን ኦፍ ግሮዝ ማድረጉ የሲሪያ ሊዮን እና ሊቤሪያን እነዚህ አቦሊሽንን እንዲቀንስ እንዲጠፋ አደረጉ። To Sierra Leone, it had been founded in 1787 as a settlement of 400 free blacks from England. 400 እንትኖች ነፃ ወጡ። It was organized by members of the British abolitionist movement like በእንግሊዞች የባሪያ ንግድ ያለ ሙቭመንት እንቅስቃሴ ነው። Thereafter the anti-slavery troops used anti-slavery ማለት ላይክ አንቲ ተቋሚዎች አሉ ትሮፕስ ምን ተጠቀሙ ወታደር ተጠቀሙ used in the base of setting freed blacks whom they realized from captured slaving ship like anti-slavery ባይ ወታደሮችን ያዙ መወጋት ጀመሩ ላይክ ያድኑ ጀመር ማለት freed blacks ነፃ ያወጡ ጀመር። To Liberian, the neighboring settlement of Liberia was found in 1882 ነው በ1822 founded ሆነ by freed blacks from the USA like ከዩኤስኤ ደግሞ ነፃ ማውጣት ይቅድሙ በሲሪያ ሊዮን ከእንግላንድ ነበር ከብሪቲሽ እና ከእንግላንድ ነበር ደግሞ ከዩኤስኤ ሆነ ማለት ነው። in 1847 they declared their colony the Independence Republic of Liberia like እነሱም ነፃነታቸውን አወጁ በምን ከዛ ሪፐብሊክ ኦፍ ሊቤሪያ ሆነ። አሁን ምንድነው ኢምፓክት ኦፍ ስሌቭ ትሬድ? እንደኔ እንኳን ስላነበው በአእምሮ በሜንታሊቲ እስካሁን ድረስ ያለው ተጽዕኖ በሶሻሊ እስካሁን ያለው ተጽዕኖ ከህፃን ልጅ ጀምሮ ነው እንደዛ የሚሰቃየው። እሺ ሶሻሊ it is increased insecurity distress and high level of conflicts among African group incurred as African were capturing and selling their own people into slavery በቃ ያ ሶሻሊ በቃ ደህንነት አለመሰማት አለመታመን ግጭት ምናምን እና ከፍተኛ ስለነበረ like and selling their own people into slavery ወደ ባሪያ ይለውጡ ነበር። The language of many African tribes were mixed with European language ሌላው ደግሞ በቃ ሁሉም የአፍሪካ ቋንቋዎች ከኢትዮጵያ ውጭ እኮ በብዛት የሚጠቀሙት ቋንቋ የውጭዎች ቋንቋ ነው። የኢሮፒያን ቅልቅል አለበት። they lost their culture benefits beliefs practice over a period of time like በጣም ብዙ አመት ነው የተገዙት። በገርማችሁ ብናስበው እንደነገጣለን። በቃ የራሳቸውን እምነት ባህል ሁሉ እያጡ መጡ። politically it contributes to the instability the distribution of ammunition in Central and West Africa which happened with the military and political supremacy of tribes some king of prospered አለ ላይክ እነዚህ የፕሮስፔሪቲ ኪንጎች ባለሀብት መሆን ምናምን በቃ ባጭሩ እነዚህ የመንግስት አለ በቃ የበላይነት ነው አንዱ የበላይነት በበላይነት ፖለቲካ እንደመታመን ነው። the political supremacy of tribes and some king of prospered ነው። economically African most important resources were robbed humans were exploited created insecurity and instability in the economy of Africa. it affected the agriculture and mining sector በጣም affected ነው። እነሱ ሰረቁት ሀብት በግርማቸው ፌንት ዘር አላቸው አፍሪካውን በመሆኗ ብቻ ላይክ አሜሪካ ቁጭ 300 አመት
ሳትሰራ የምትበላው ምግብ ታገኛለች ከሰረቀችው ነገር። ትሬንድ ሞስት ፕሮዳክቲቭ ማን ፓወር ኤንድ ኢት ኢንክሪዝ ዲፔንደንሲ ኦን ኢሮፒያን ጉድስ። አሁን እስካሁን ድረስ ራሱ እኛ ማምረት አልጀመርንም። ምክንያቱም እነሱ በጊዜ ስላመረቱ እኛ አሁን ቀጥታ ከኛ የተወሰደው እቃ እነሱ ሰርተው አበጃጅተው ይሰጡናል። ይሄ ነው ለዛሬ። ቴንኪው፣ አመሰግናለሁ።